Te ria pe si lo pli. Kunya pe ki mya ro lo Rut te li bia ya zo de hi thu lo a ri kia pa. Rut te li bia ya zo de hi thu lo na ma se yu he u pe. Na ra pe ki mya ro lo de li cha se ku. Rut te li bia ya zo de hi thu lo a he na ma a u le cha de li cha se ku de to le ya cha khan a ji 21, le mi kle ma du nge she na te a ku na ya. Pe mya the Israel la mye chu si te he u de la kle so kle ke che nu tia hi de ede ke re de tu khana ke ku to ra e si che wo kya na ede ke ro a che be klia lo a khe na a si mya the be na klia so pha so ria ra e si si plo pie ra e tho e mo i so i ba cha he te kho te ke som ria ra he cha phe Moze na ne no se pe be mi kle ho e ne che e the pe de Egypt ke mi de tho to ko mu to le le o na ma ta so ro to pe si yo se ria ve a he lu na ya. Ra be na khe na he te kho te ke som ria na de e yo e si ho pu na som ria na mya khwe e si ya no me pe e si na pre de ha sa pa lu de he yo ho. Ro som ria na a plio ta pe lu Rut mi na ya, Rut he na Rut hu na ma to ni Rut de a chu de mi ra. Da a ke ya ra ke ya se lo jo na ra be na ke ke ya de he na a he a lo ke ya de ra se ra a he a he ke sa de mo phe Moze u ra he ku si yo ke he lu na pe he su ya som ria pe he te kho te ke su ya plio ke pe te su ra ku so be pe som ria ra no mi de pha kya pe pe Rut mi a na a he na ke ya ra be na ke na som ria na he phe Moze pu te ro ke he le pe si de li cha se ku. Le mi kle a ma du nge she na te a ma pu lu su te de lu su te. The ra som ria te chu pre he phe Moze na me Rut ya zo ro be cha e de hi thu khe na ni ke ya de Rut a lu na de he a ki mya cha Rut ya zo na he ma a ku chu pre pa. Pu na ro phe Moze me Rut te li te bo ro a be cha lu de hi thu khe. The ro ke ya de Rut a e si na de he mya cha Rut te li na te bo ro a o chu pre be ke sia. Pe si nge de a ya Rut de a e si de he ra a ki ni da ngo ra e si ki mya cha ra a chu pre ka khe ke sia ta Rut a lu te de ra a pe se cho te de ra a se pe ba to. Ra pe mya de li cha se se ku na ma se he o pe ra pe ke ha ro lu li cha se wa ha ba yu ha ma du se ma pu she lui te de she nya. Sia pu ke ya pu te pre de a ke se ka nya ka va te he ke ni be se chu pre te chu pre te le kre a ngi na. Va de a ma de ho pre lu a pu ku ye u ku te cho cha ke de va pu ku Moze mu nu ke cho cha Rut te li bia za zo de hi thu lo ro a te cho cha e de ke se che kya lo te ma ku na pa. Pu phe Moze te cho cha Rut te li bia za zo de hi thu lo na u ku te cho cha va pa. A ma ma de bia che Kri he so u ku mu cha va de do lia hi thu lo ba. Ma na ke ya de a ku ke ya de a zu e lu na de ni be se chu pre ba he ya. Ra pe ke mya pe hia po ra ko nya na pe pre lu ke ya na pe te su a ku ke ro pe pre lu lo pli pe be se lo sia na de pa nu Rut a e si ra a se lo na ya. De e si ni da ngo to me te su a ku ke ra Rut a e si ra a se. Sia na no ko nya Rome a ma du nya ma pu she nyi. Me pu na ro de ke ya te pre ni da chom ria a ngo to a ku ke ro ke ya po te pre me lo ho te su ho te su te o ra ye a di o cho cha ho te se ho. Pu na ro de te su te o ra ye a ku ke ro ke ya po te pre mya ta shi te be lo na te se ho. Rome a ma du se ma pu she she te li cha se ku he na ke ya cho ke ya te o te pre to ke ya de a o na te se ku se nge he na be be ke ya de a mya pu som ria te he be be a o te pre to de te su a ku ke pe mya the lo na te se pe pre lu ke ya pe ni klo pha ye pe be se de su de se de ke se the to pe be o de pha kya na som ria the to be he ku na pe Kaya co kaya te te su ku ke pe ya cu me co me te co ta de ma pe co pe te be na to de Cɔmria nge na. Pe te co te te o to ku ke lo we de Cɔmria te se yo, Cɔmria te se yo te ce de pe si ple na ma te so ha te se o na he. Ra pe mia ro lu be Kristu a re le de ba ma du nya ma pu nge she na te. Kri na a te su o te ce to ma na ra sia pu a ke pla li kia pe pe te su a ne a su te he a nge na. Cɔmria no kia se lu de pe te su a nge. De Kri me pe ho pe pu na a ku ke pe ke cho cha ho te te ce te na Kri ho ro Cɔmria ke dia co dia te ho pe de a nge ya ba. Kalasi a ma du 10 ma pu 8. Lo te sio te sia te he na u lu kru me be te pre to a ku ke Cɔmria ke chiria lo u bo te pre ba te de ro Kri i tha ka ho pe ho. De a kia pe pe te chiria de do lia hi thu lo ye a ku ke ro a hia nu kia pe ho pe te chiria de a ku hia be pe pa ye na a kha le ho. Me te he ro li cha se ku he na kaya te pre pre de u ku me se cha e de do lia hi thu a lo na te chiria be ho e ho a he pu na. Do lia hi thu de u be kia se he ma kaya de a te su te pla du ro u be se be na ya. Ma na ra Kri na a te su te pla o na te ce to ra ce kia se be na me te he ra ma de pe pre lu ma de va na ne pe te su te pla ma de pe a da ni da ngo to ra pe lia klui lia lui na lu ra pe te su u ko lo pe me su pe se nge hi to a ke na be be pe se nge ho be be hi no ba nge be be bia che Kri na a kia tha lo pe de pe nge o ra pe ki da zu e lu he na Cɔmria na a dia co dia te pe. Pre de a ni be te so ha de ku ni be te si ple a nge be mia cha na te zu e. De pa nu zu a lu na de he na a be mia cha a ki mia cha to he na ra a si ple ro ni ra sia na na ku nya ke pe pre lu he ku pu de te su si de pe ku mia cha pe ku zu e nya e he na pe ni be ka te si ple ra ku ho la li cha se be Yoha a ma du 10 a ma pu 40 de 7. Sia pu kaya po te pre de a zu ka nya ka va de he ku ni be se chu pre te chu pre te le kre a nge na va de a ma de ho pre lu a pu ku ye u ku te cho cha ke de va pu ku Mose mu nu ke cho cha ru te li bia za zo de hi thu lo ro a te cho cha e de ke se che kia lo de ma ku nge pa. Epesu a ma du 2 a ma pu 41 de 42. Me te he ro de si zu e Kri na Cɔmria a bui a te re du thu nya co de si ku ke a ku ke a me si ple ka ho si ho de si ne bia che ni du yo ya cu ya re ku ke ro si ni be te si ple ka ma to ye ma Cɔmria de ta kra pre si pre de si me te ria ne de he a ku ke ro Cɔmria me si ple ka si ma to pu ne ro si le thu se pye cha le ni de si ne na a kha le o te ce to. Pe ni be se cho pre de Kri kia pe pe e na pe de a ngu a pri ra Kri kia pe pe ma to ma de Cɔmria a te se yo Cɔmria a bui a du te re thu ro a me si ple ka pe be ma de pe ya cu ra pe ni be te si ple ka ma to to. Ku ki ro a lu we pe be zu e ra pe lo pye du pye cha le na pe ne te ce to na ma de Cɔmria a te se yo Cɔmria a te mo ni pe so pha pre ra mia cha Yesu ro ni be te cho pre na pe ki mia cha Yesu de pe te u cho pre ku na pe ni be te cho pre ra ke ho la pe si li cha se Yoha a ma du 1 a ma pu 4. E ma te cho pre a kha she kha re a ro te cho pre ye na a de te li de u po te pre a nge e ma he ma de Yesu o a cho pre te cho pre de a kha she kha re a ro a cho pre a ku ke pe ke ki da ni be Yesu na de pe si plo ku a mu mia ri cha si e te he na a de nu pe te li ro te te klia na o u cha ba pe ku mia tho cha Cɔmria a klia klo ba. Yoha a ma du 7 a ma pu 10. Cɔmria ma ma tu ne tepre pre, ro kaya de a sengi ne ro a sengi na va ma Yesu Kri de ne plio hia lu tepre tehe ne ma ma ho, te sengi de a di e si se chu pre te chu pre ho. Te di le cha ma du ngi she na te ma pu lui. Chomra ku thu su kya lo e si a me se che pa, te si o pa to, te se ple bebe, te nge te he bebe, te se ne se bia bebe a o pa to, te de a cho cha no de he khu lie ye te ba tehe na a o pa to ho. Pe o cho pre he khu khu nya ye te ba, pe o cho pre ba e na ma te ple te plea pu ve, te ne ke pa a pie kya lo pa, pe ne klo bebe, pe be vi kya lo ve he khu ne khu, ro pe be se pa ve, ro Chomra na a te ri te ria o pe pe khale de a mo, khale de a ria, de pe lo me se the ta no to, pe lo se no pa to, te se ple, te nge te he, te se ne se bia e ma, te shui te se si tehe na a o pa to, khale na te pho pa na Chomra te ri te ria pe pe, ro pe ki mya cha ro lu de Yesu o ro pe ki ni be pa. Li thu se cha ma du she se sio, li thu se cha she se sio, ma pu she te. Ne de le the ho va klia de a su che va de te cho pre ne te bo. Ne o ke ne va a khu ke va se kru se lo. Va o ho de ne te khu cho thio te ke a khu ke va khu se plo mi te chu pre. Pe ki da ni be se cho pre. Ma de Chomra de pe e na. Chomra na a su po du pe klia be pe o cho pre e na pa pa. Ra pe ku o cho pre na te se kru se lo te se plo mi ba. Pu na ku ke ve Yesu dia. Se ha pu pe ke si ple na te su te se ro ke ni be se cho pre be ngi bebe. Bi he khu a mya the be na te pia te se bebe. Be mya cha sa le ho de bia che Kri de a kia se a ne de hi thu lo na te pre ho he. Pe te pia te se khu nya na khu nya na ma bia che Kri me si ple cha pe pe lo ve pe mya the pe mya cha de e o bre lo ve bia che me cho va pe ki he e he na e na cho pre khu ki ra a me cho cha pe. Pe ki mya cha lu he ma pe ni be te cho pre te cho pre te le kre the to khu nya te o cho pre a ku te de a pia a se bebe te si a ta te shui te se bebe a, e ku pe ku mya cha lu he na ma, a me si ple ni pe pa, Chomra de a cho na a ngo na a me ni du pe pe po te pre pa ni te bui.